Bwa mbere bwobwo turabaramukije. Hama igitumye dufata ino video ni inkuru zimaze iminsi ziriko ziraca ku mbuga ngurukanabumenyi. Izo nkuru zikaba ari iza mushiki wacu ari mu bitaro i Makamba ngaha. Aha twe mutubona tukaba turi Makamba, tuhaje kumuraba kuva dutanguye kubona izi nkuru ziriko ziracana canako, vyatumye tumanuka i Makamba kugira ngo tuze kuraba uko amerewe. Rero ikintu rero twebwe nk'umuryango catumye duhaguruka tukavuga ati reka dufate ino video kugira ngo duhumurize nkumbure nk'abantu bamukunda cyane mushiki wacu Sisi, ko twarabonye neza yuko muramukunda kandi muramukurikirana, kuko hari amatelefone menshi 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 twagumye turonka abantu na cyane cyane bari mu bihugu vy'Abarabu, bamwe batelefona biboneka yuko batorohewe. Mbese wanashaka hariho n'ayandi makuru ariko aracana cana ko yuko yoba yapfuye. Ibyo rero twebwe nk'umuryango bica bidutera agahinda kenshi, agahinda gakomeye, bigaca bituma tutagira umutuzo mu mutima. Nuko Sisi akomeye kandi ameze neza, ariko aravugwa. Gusa kimwe mu nkuru novuga yuko ari inkuru z'umubabaro nkumbura abantu benshi batazi canke boba bataramenya, nuko umwana yari yibungeze mu nda gushika kuri ino saha yuko Imana yamaze kumwakira muri uno mwanya, uwo umwana ntaho tugifise, inda yashoboye gukoroka. Ariko mugabo Sisi we wameze neza, aratuje, mbese wanashaka no mugakomeza kumusengera. Murashobora no kuza kubona akavideo kiyo nkumbure ariko aravuga. Mugabo ubu umwana inda yiwe yamaze gukoroka, kimwe bita avortement mu rurimi rw'igifaransa. Ikintu rero nyamukuru ngaha gikenewe ni giki? Ni igisabisho hanini, igisabisho mumusabire akomeze kubandanya yoroherwa, akomeze kubandanya ahumeka, kuko ubu ikibazo afise n'ikibazo gusa cyo kuva amaraso menshi, amaraso menshi. Urumva aho nta kindi kintu kiba gisigaye atari ibisabisho no gusabira Imana abaganga kugira ngo babandanye kugira ingufu zo kubandanya bamusabira. Kuri ubwo rero twashaka kubahumuriza abakunzi bakunda Sisi batuze, ahubwo babandanye bamusabira ibisabisho bikomeye kugira ngo yoroherwe, yoroherwe. Abo nabo bariko barasakaza inkuru hirya nino ngo yapfuye yagize gute, bamenye yuko ivyo atari vyo. Kubera ko na jewe ubwa mbere umutima wari wamaze kuranduka, umuryango urabura amahoro, nivyo vyatumye jewe ca mfata ubusafiri kuva i Bujumbura manuka ini Makamba. Ubu rero aha tuvugana je ndi Makamba, ubu nyene je nto nkiva ku bitaro, ubu nicaye muhira, murabona yuko n'urukote basha kibazo. Kuri ubwo rero inkuru zihari nizo, inkuru zose zuba ziriko ziraca ku mbuga ngurukanabumenyi hariya no hakuno, izo sizo yuko yapfuye, oya, ni amahoro ni yose. Ikibazo nico conyene cyo kuva amaraso, ariko arava amaraso. Kuri ubwo rero turabakunda cyane, iyi nkuru muyisasakaze mu bantu bose kugira ngo bamenye ibintu biriko ingene biriko biragenda. Turabakunda cyane, murakoze.